Solekile usekela mphathiswa kwi-ofisi yabongameli uNjingalwazi Hlengiwe Mkhize. Umkhize beneminyaka engamashumi amathandathu anesithoba 69 ubudala bejengene nabasetyhini ulutsha kunye nabantu abakhubazekileyo. Usutywe kukufa ngale ntsasa. Kanti ke apha kumagumbo sasazo sinentatheli yethu ezopolitiko Abongile Dumako eza kusinika iinkcukacha ezithe vetshe ngokusweleka kukaMkhize. Abongile siyakwamkela i-ofisi yabongameli yothusiwe zindaba kuwa kwalo mthi mkhulu. Ingaba kwenzeke ntoni? Ngokuqinisekileyo Lisa sibulisile emakhaya. Professor Hlengiwe Mkhize akasekho emhlabeni kulandela ingulo emfutshane. Sifumene ingxelo evela kwisebe lakhe elolutsha amanina nabantu abaphila nokukhubazeka beqinisekisa kamba kokubana ngenene uthe wakhothama ekuseni namhlanje emva kwengulo emfutshane. Sewethontelana kamazwi enduduzo ezokuthi dudu kolusapho lwakwamkhize nanjengoko sesivile umongameli Cyril Ramaphosa egameni likarhulumente nasegameni labembo Mzantsi Afrika esithi noko luyavakala ulwamvila esithi tutu ke kusapho isihlobo nezalamane noMzantsi Afrika kuphela ichaza kambe kokuba ukubhubha kwakhe kuzawushiya umsantsi ozakuthatha ixesha ukuvaleka ngenxa into yokubana kwizinga lakhe lobe bengunjingalwazi bebefumana nokulwazi oluthe vetshe kuye xa bethanda ukuthi khinqi eburhulumenteni kwizinto ezifuna ingqwalasela ye-service delivery eMzantsi Afrika. Sivile ke kwakhona kokuba noko emva kwale ngulo emfutshane uProfessor Hlengiwe Mkhize iyavela into yobana indima athe wayigangatha noko engakumbi kwezopolitiko iyawuhlala ibonakala njengoko sesimane sibona kuthontelana amazwi enduduzo kulandela ukukhothama kwakhe. Abongile yintoni ayakhunjulwa ngayo uNjingalwazi Mkhize? Njingalwazi Mkhize phakathi kwento ezibalulekileyo ngicabafana samkhumbula ngazo yindima yakhe kwidabi lenkululeko eMzantsi Afrika. Bena 69 eminyaka ubudala besoloko esebenza ngaphansi underground ezama ukukhulula abembo Mzantsi Afrika. Kodwa ke phakula ngxowa-mali okanye ifoundation iJune and Andrew Mlangeni ebengukhala nanjengosihlalo eqinisekisa ukubana umqela wakhe uba uMlangeni awupheleli esithubeni. Engibafana kubalekile ukubana sikhankanye nento ethi nombutho we-ANC obulikhaya lakhe kwezopolitiko ube nayo indima athe wayedlala njengomuntu ebelilungu le-ANC sigqebe esiphezulu sombutho xa kukho into ezifuna nokuba ziphambuke endleleni ibe nguye ozawukhawulelana nazo ezo zinto njengomuntu ebengukhala in terms of uqinisekisa ukubana ulwazi oluphangaleleyo kubantu abangaphakathi kwe-ANC de kuthi kulutsha noko alinakulambatha koko elona lo ubana indima azatha igangatha. Professor Hlengiwe Mkhize sesivile into yobana phakathi kwento athe wazenza bengumphathiswa kwi-ofisi kamongameli njengoko sisazi wayekhe wakhona kwisebe lezemfundo ephakamileyo wayekhona kananjalo kwisebe lokuphuhliso loqoqosho. Sivile kwakho into yobana ebekhe wangunozakuzaku woMzantsi Afrika kwilizwe laseNetherlands. Indima enkulu noko iyavakala nalapha atshileyo umongameli Ramaphosa kokubana noko eligebe alishiya ngasemva liyakuthatha ixesha ukuvaleka. Sibambe ngazibini kwintatheli yethu ezopolitiko uAbongile Dumako.